mu Burundi si bisanzwe turazi igituma iyi minsi tuyihebera kuja imbere y'Imana. Turafise impamvu yo gushimira Imana kuko twebwe turayisaba ikumva. Nkako icivuze kiraba, icidegetse kiraranguka. Ivyo sivyo imbeshere. Umukama arayoberanya imigambi y'amakungu, akankiriza ivyiyumviro vy'ibihugu. Imigambi y'umukama yo iraramana ntaryo, ivyiyumviro vy'umutima wiwe bikamaho uko imvyaro zigenda zirakurikirana. Turahiriwe twebwe abarundi, turahiriwe twebwe twashize Imana imbere. Turemera kandi turizeye yuko hahiriwe igihugu umukama abereye Imana, intara yitoreye ngo ibe icibare ciwe. Iri jambo ryadukoranije uyu munsi ni jambo rihambaye cyane. Kukwemera kwacu tweho twanabaye tukiritoye duca tubona Imana ivyo ciyikora ubwo nyene. Iri jambo ry'urufatiro umutambukanyi wanje arimaze kwigihe arisabira arisengera, hanyuma umunsi urizina mwijoro aravuga ati ijambo ry'urufatiro ryobiri ariko murabona hari imbere yuko n'amakungu abona yuko Burundi bwarenganijwe. Tukibivuze tuza tubona koko Imana irayoberanya imigambi y'amakungu ikankiriza ivyiyumviro vy'ibihugu. Biratangaje cyane kuri twebwe kubona utora iri jambo ry'urufatiro ukiri kurabivuga kubera ukwemera kwawe, hanyuma Imana igaca ibishitsa. Dukomera amashi Imana, amashi menshi cyane. Murumva sibi gusa muga kubera ukwemera kwacu, ukwemera kw'abarundi, ukwemera kw'igihugu cacu, Imana koko irabishitsa, ikivuze kiraba. None ngaha ninde yohakana yuko Imana yatoye Burundi nk'izinga ryayo? Ndazi neza kuno munsi aho tugeze nta murundi numwe ashobora guhakana yuko Imana yatoye Burundi nk'izinga ryayo. N'abakekeranya ndazi neza yuko uno munsi baremera. Abarundi twese twariyemeje imbere y'Imana, turemera yuko dufise uruhara imbere y'Imana, hanyuma Imana nayo iradukura mu menyo y'abatwenzi. Nimurabe ingene Burundi bwari bwaratabaguritse muri kahise kacu, tukaba abaja mu bubisha. None nimurabe Burundi bw'uno munsi muca mubona ko Imana ikora ibitangaza. Nimurabe ingene Imana yazigurije ubu Burundi bwacu, irabuziguriza ikiza corona. None ga yemwe ico sigitangaza. Imana yarazigurije iki gihugu. Ibihugu vyose duhana imbibe, amakungu ico kiza carananiranye ko kigwanywa, kandi so kuvuga yuko atashaka bafise ryo kukigwanya. Mugabo raba ingene kiguba kizigirije ibihugu, muga twebwe tugashobora gukorana tunganuku, tuzi neza ko ngaha muri twebwe atawugwa ico kiza corona kandi tutirobanuye. Muravyibuka kubwo kwizera kwacu twaravuze yuko ikiza corona kitazosinzikaza Burundi. Mbere muribuka yuko nanavuze nti mukazobona umwe canke babiri bagwaye ntimugire ubwoba, kuko Imana izobishaka kugaragaza ubuninahazwa bwayo. None ntivyabaye. Twararose koko abanduye ico kiza, ariko Imana yacu iratwereka ubuninahazwa bwayo. Ico kiza bari bagwaye bose barakira, gushikaho uno munsi tugenda tutakebeguzwa, tugenda turakora ibikorwa vyacu. Aho honyene harakwiye yuko dukengurukira Imana.
dukomera amashi menshi Imana yacu kuko ni Imana nyamana, kuko turayisaba ikumva. Ni Imana y'ukuri iratwishura. Dukomera amashi menshi cyane Imana kuko iradukunda. Banyakubahwa mwese mwaje muri rikoraniro ryo gukengurukira Imana, murumva yuko dufise imvo. Murumva ko dufise imvo. Mbere sinovuga ngo nukwishima bimwe byo kwirya, mugabo Imana nayo turiko turayereka ngo dufise akanyamuneza ko yatugiriye neza. Imana yatugiriye neza kuko twemeye tukaja mu nzira yayo, tukemera ko ari yiga bikaganza mu gihugu cyacu. Ico gituma rero twaje uyu munsi gukenguruka kugira ngo twongere tuyisabe. Twaje gutsimbataza wa muhora udufatanya n'Imana, ariko gusenga no kuyiririmbira. Muri iyi minsi ne tuzomara ngaha, twaje tuzanye ivyo tuje gushikiriza Imana. Muri ivyo icambere tuzomara iminsi ne twese dusengera iki kiringo c'imyaka 7. Twese tugishire mu maboko y'Imana, Imana bariyo izoturongora. Tuje kandi kuyishikiriza imigabo n'imigambi yo muri iyi myaka 7. Tuze twese tuvuge tuti urya munsi niho twashikirije Imana imigambi, niho twashikirije Imana iki kiringo c'imyaka 7. Hama tuze tuvuge ko twatanguye tumaze iminsi 4 turi mu maboko y'Imana. Ndabipfurije rero mwese kuzokura imigisha myinshi ngaha. Turizeye neza, turizeye yuko Imana izoduha imigisha myinshi muri rikoraniro riberenga imutaho. Duhiriwe tunahishije mbere, iki kibuga ni twebwe tugitanguye, gitanguwe n'ijambo ry'Imana. Ewe mutaho urahiriwe, urahiriwe wewe, ari wewe duhereyeko, kuko turazi neza yuko imigisha izova ngaha ikwira mu zindi ntara zose. None rero duhimbagwe, tunezegwe, kuko Imana iguma itwishura uko bukeye uko bwije.